Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Salmo 90, versikulo 14. Binigat ko ma apennaken na kami, iti di agbalbaliw nga ayat mo, tapno agkanta kanaragsak kami, iti onos ti panagbiag mi. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lakay, agudong kami, ada ka di ipagatang mo. Agudong kayo manain. Kaano lang idinagudong kayo Awan ti abasto dito'y kusina. Awan mo ton ti sidaon tayo. Ay, adulaunay ti paggasgastusan niyo. Na, agreklamo ka man ako na akong kat. Apay, adda kwartayo pagpalingkiyaw. Kat no nagipawit ni Mabel iti kwarta. Di mawat kayo man siguron. Mapan kami man laangan. Nagadaw a reklamo. Ay, awanin dya inayaba ka tricycle. Pimanawon ta nagbayag kamot. Ay na, kasano katagong ungot man di tatang mo. Tapay manin aya. Damdamagaklaan doon niya ti ipagatang na. Nagado kata reklamo nan. Ay, saan kay pay ayaan na irwam iti ugali ni tatang? Masikuran nga men, tanaperde di pagdengdenggan na radyaw. Ala, bayan nyo ta ibagak ka ni Manang Mabel, agumatang iti TV apagbuyaan ni tatang iti news. Ay, numaamuan di tatang mo dayta, ngagpagatang ka iti TV, agungot manen. Siyak ti makam mo. Apay ngagreklamo pay laeng, no addan to pagbuyaan na iti news. Di na lamang nga makita na pay. Lakay, mga lakan iti karne asidaam. Sagmamanungay day taginatang yu akar ni tibaka. Apay aya adam agam no sagmamanaw. Mangan kakit din, tanapudot pay day tasidaan. Uray natanglaan ko matisidain tayo. Oo, nay kamutan. Kakaiso na nagipawit ni Mabel iti paggatang iti naimas asidaan. Agreklamo ka man ako nakon. Ay, pampanunutik nga rod ti gastos. Nala, agsida ka iti asin no kayat mo. Ngamda kami, agsida kami iti naimas. Oh, ading ko, kumusta kayon? Nasayaan kami matlat tamanang. Ni Nanang, napanasinibugan dagiti masetas na. Ni matatang, dayjay. Agbirbirok iti lastiko apang tali na iti transistor radio na tapno aguni. Ha? Uso ka di pa itati transistor radio? Ni tatang Ay na, paggugusto na ngamin ti agdengag iti news. Isulaang mati pagdengdenggan na dayjay at transistor na. Sagmamano aya ti TV, taigatangak man laangan. Dayta ko mati ibagakkan ka, Manang. Alabay taigatangak ni tatang iti TV, apagbuyaan na. Kyle, ada day tatartarimanin niyo. Ay, daytoy man radyo. Kasan matin nga aguni kaanakan. Daytan sapay lang di radyo mi di. Wain, natinag ko nga main. Kat saan matin nga agunay. Dapay lastiko at talina. Baring nga rod mapagunay. Gumatang kayo ngaminan iti baro. Isupay man na nagastaws. Ibagayo ka ni Mabil Taigatangan na kayo iti radyo. Ay, ano saklangin na tarimaanin da ito yung radyo? Mabalin pa yung siguraw. Apay, di yun lang maigatangan ni tatang iti baro a radyo na. Saan na aradyo ti gatangan ni Manang Mabel para ka ni tatang? No di kat dakkel a TV. Ay, kastaya. Kinasarita ko ni Manang Mabel. Kahasimot ni tatang. Sapay kat adda tultulang na. Kasjay pay la radyo ti pagdenggan ni itinyaws. No ko namin nga nga igatangan mi iti radyo. Ay, sayang laang ti kwarta ko na namut. An-anun na nga iti kwarta na. No igatangan mi iti naimas amasida, agreklamo latta. Sayang ka no ti kwarta. Gagangay talakay ngaminen. No igatangan ni Nanang iti baro a t-shirt, idoldolin na laang iti aparador da. Kat no inted na kanyak jemay sa t-shirt na. Saan namot kanong amin nga isusuot?
Ay, Jackman amo no api ay laang daan at t-shirt na ti kanayon na nga usaran. Mapispisang pa yun, gapo iti kinadaan na. Nasaya at latati kasasaad ko dito abroad, nanang. Saan da ka pa kadanagan? Nasaya at nga rudno kasta anak ko. Di mo baybay anti salon at mawan. Imawagak, tadamagak no na i-deliveran di ginatang ko at TV yu di tabalay. Ha? Apay, gimatang kan? Wala nang, ni Nene tinapan ng bayad. Nay, saan mi nga mo nga dagayam ginatang mo? Ni tatangay, kasaritak ko mananang. Jakambaw no sa dino tinapanan na. Rimwar mo't itay. Sige nga rod nanang, tagtrabaho akpay. Umawag ak tumanen no adanawaya nga oras ko. Ay, nagmayat at talaga apagpuyaan dahil TV, nanang. Naglawag. Ay, kat, makabuyak mat nga rodon iti drama. Wan nanang. Agbuya ta iti drama, no iti rabi anak katurugan ni tatang. Nagdakkel kat daytoy atibin a ginatang mo anak ko. Sagmamanungay daytoy. Saan kayo nagdamag pay? Nimot manang mabelti ng bayad iti dayta. Ay, lakay, adakan. Ha? Ada TV tayo? Wan tatang. Pagbuyaam ka no iti news ko na ni manang mabel. Ala, umay kan lakay, tagbuya ka. Kaino natarimaan ang daytoy radyo. Napan ko yung patarimaan. Na, pagan anumpay ngay dayta a radyo. Dayta natalyan iti lastikaw. Nagmayat daytoy TV a pagbuyaam. Impagatang yumanin dayta kini Mabel. Katuan tatang. Isumot yada kwarta na. Kasano nga makaurnong ni manang mo? No pagatang kayo matapagatang. Ay na, agsao ka pa ilaang. Agtugaw kakit din, taagbuyakan iti kayat mo abuyaan. Ay, ni tatang at talaga. Imbis nga agragsak, ngam agreklamo latamat. Tatang, nagmayat day ta TV a ginatang ni Mabel ah. Nagmayat nga agpaisaw. Gastos iti kuryente. Kasta talaga tatang. Anya nga rod ngay. Ngam imbis nga agreklamo kayo, rumbang kumaanaragsak kayo. Tas anyo langan amang ngagtinyos. Mabuya yun. Ado nga ron ti mabuy-buyak agubat iti sabali a pagilian. Nagadumat ngamin ti mabalin mo abuyaan. No apay adag itapay lagkubat ti pag-aayat yu abuy-buyaan. Damdamag nga raw ti kayat ko abuyaan. Tatang, enjoyem kit di ti agdama abiyag mo. Saan mo apakadanagan dagiti agubat? Taadayo-day ta mapasamak dito'y ayan tayo. Anya nga iti pagsayaatan nga itid na, no agpampanunot kalatan iti saan pa'y anapasamak. Lakay, rabieng, apay adi ka pala maturog. Sana ka makaturog. Tabuy-buyak da ito news. Kitnay, manay-nayunan ka no dagiti pagilian nga gugubat. Kat, anya kumati pakasaknaram iti da itaadamag. Damagang pailaang. Kit no madaman ti gubat iti pagilian nga ayan ni Mabel. Madanaganak. Nakaamamak da ito ang mapaspasamak. Ninay, awagan man ni manang mo Mabel. Tapay tatang. Kaya't ko akasarita. Tanabuyak itinyaws nga dan gubat iti ayan na apagilian. Ay, katanya ko maita. Kat delikado Ay natatang, tila pagdandanagan nyo. Awagam kunak ta kasaritak. San nga agtal na dayto riknak? No jak makasarita ti anak kaw. Anya kayo ket din aya tatang, tila pagdandanagan nyo. Nadtal na dito'y ayan ko. Awan ti gubat nga ibagbagayo. Nabuyak mat ititibay. Agubatin da day tapagilian nga ayan maw. Saan ka di atila pagdandanagan nyo, tatang? Natalgad kami dito'y. Madanagan at talaga anak ko. Ket, pagbuybuyaan nyo matlaang JTV a ginatang ko. Iso nga ron tinakamuak, may papaniti gubat ang mapaspasamak. Naa, kasla. Imadaddan sakit diti panagdandanag yo. Itatamabuy-buya yung dagiti news. Ay, Kunak nga adda pagliwliwaan nyo, iso nga inggatangan kayo iti TV a pagbuyaan nyo.
Saan kit di atap no agdanag, ken agbuteng kayo akasta. Anya, nakaturog pa ilaang ni tatang. Katnual dawan. Parbangon nga minen anak katurog, tajay lang nagbuybuya itinyos ti inararamid na. Ay, dagita manan mabuybuya na anyos, ti paka-estresan nan. Saan kami nga rod ang makasublat nga agbuya ka ni Nene, ta isulat tamot ti agbuybuya. Urayak lang na makariing. Taited ko man da ito'y bado ang ginatang ni bakat ko. Basit nga minunay kanyak kahit. Sayang mat, no saan ang mausar? Ay na, nagadutibadaw kanak ko. Uray di dakon ikan. Adong agpaiso. Ngam nakadulin laang mat iji aparador mo. Ay wine, adungag pa'y suijay. Isuot yukit di amin dagijay tatang. Tapno saan nga ibaga dagiti kabagyan tayo, akas la kalapimpiman. Anya, ibagbagada dayta. Katuan, siyak pa yun ti mababain. Ta ibagbagada, abaybay anta ka. Ta dagiti badom nga isusuot mo, pisang, kun nagdaandan. No ba dula nga kat nagadaw? Kat apay nga rod ngay, adiyo usaran, tatang. Itatang niyaw, kasla saan anaragsak iti biyag na. Anya, sana naragsak nga ibagbagam manindita. No igatangam iti baro abado na, idulin na laeng. No igatangam mo't iti naimas asidaan na, saan na mo't akot tiyan. Ay, kasanungatan no agugubat na dito'y pagilian tayo. Ay, unay kayo lakit din aya tatang. Nagado nga ibagayo, day tapay matgubat. Kasta na nga rod. Ibagbagak lang, mati mabalin na mapasamak. Lakay, dayjay gubat am abuy-buyam, ijay adayo a lugar, ti ayan na, saan adito'y ayan tayo. Ang mabalin tayo ang mairaman. Ay na, saan kayo nga agriripay? Malamangan tayo kit din. Kat pa nga siyo tatang. Saan yun adakamatin ti gubat iti sangwanan ti panganan? Ay, awanin bakit? Talaga kimaron ti gubat ayan ni Mabel. Na, apay anak ko namot dayta. Nabuyak nga ro di jay tibay. Ay, kasano nga rodan ni Mabel? Dayta nga ro ti pakadanagak. Ay, naskan nga rod ang makasarita tayo ah. Ay, Nenay! Nenay! Awagan man ni Manang Mau, tanay, agdandanag manan to'y amam. Nanang, jak maawagan. Nangagmaw bakit? Ay, sos, apa yun ngay? Ay, daytan ti ibagbagak. Saan kayo kadi amadanagan na kasta, tatay? Amo ni Manang ti araramidan na. Aduda mo't a Pilipino ijay. Agtitinulong da. Ni tatang mo man, nakaraw ti panagdandanag na. Tatang, kadwak dagiti apukom, at daday jayrwar. Kaya't da kano ti makaayam kan ka. Ibaga majak masangaw, tagbuy-buyak itinyaws. News manan ti buybuyaan nyo. Kat, ay na, gubat manan. Kaya't ko nga minamamuan, wanyan ti mapaspasama kini Mabel. Tatang, saan nyo nga ibusan ti agmalamyo? Amang pampanunot, iti saan pa'y anapasamak. Anya nga ron nga iti aramidag. Kitno nga'y mairaman iti gubat ni Mabel. Kitnay, manun nga aldaw asan na maawagan ti silpon na. Tatang, agtalak ka ni Apo Diyos. Isu asaan kayo kumanga agdandanag unay. Kan saan kayong agpampanunot, ti anyala ditan. Kat, gaputadan gubat iti ayan da Mabel, saan kan amangan? Ay, kasano ang maganas ko timangan. Kat gubat mo ti mabuy-buya ka kanayon. Nasaysaya at salaang no saan tayo ang naadaan iti tibay, tapno saan ka madandanagan akasta. Ala, umuna kayo namangan. Italaang nga umay pumasyar lagi ti apo ko ta. Di mo pa'y kaya ti sumango kadakwada. Saan mo ka di ba maawagan ni Manang mo, Amabel? Saan pa, tatang? Ay, makapadanag na talaga. Ay na, saan kay kading agdandanag akasta? Saan idaabaybay anti Diyos? Ay, kasano no may raman ni Manang mo iti gubat? Ay, day takot ngamin.
Tanalaka kayo nga agdandanag. Saan kayo nga na makimismisa? Huwin nga rod. Da kami langan kanina nang timapan makimisa. No agbati kayo dito'y balay, di talaan nyo ti buybuyaan nyo. Anya nga rod. Ay natatang, saanin ang naragsak ti biyagyo? Day talag dandanagan kan agpampanunot iti maditi aramidan nyo. Hello? Manang Mabel, nasaya ata na awagan ka. Nakaro ti panagdandanag ni tatangkan ka. Ay, unay kat ni tatangan aya. Wen, pudno nga dagubat dito ayan ko. Ngam okay kami amin ditoy. Kinapudno na, agawid kamin. Jak amo no nasken ang maragsakan kami wano agladingit kami iti dayta nga imbaga manang. Agawid kami, ngam umakar kami iti sabali a pagilian. Iso saan kayo arumbang ang madanagan? Sige, manang. Ibagak dayta ka ni tatang. Ibagam man, asaan unay nga agdandanag? Saan man ngamin aday jay gubgubat anyos ti ipabuya yukan kwa na? Ay maragsakan na ka nakakita kan ka, Mabel anak ko. Oh, makita yung mat. Sa anak anaan ano, uray adagubat iji pagilyan ang naggapwak tatang. Ni nga min tatang, jay la agdandanag ti amo nga aramidan. Kasta na ba ni tatang yaw? Di na amo ti agragsak iti biyag na. Sakmanin tinakita yawn. Mabalin ayamot, abaybayan na tayo ti Diyos. Oh, kitaan nyo man. Sa anak mo't anaan ano, uray no adagubat iji pagilyan ang naggapwak. Ay, Tatang, nangagmuday ta. Agragsak tayo no anyaman ti adday ta. Taintong bigat, kan anyaman na panawan, at dalat ta ti Diyos. Liklikan ti kanayo na panagdandanag, no di kat agkid daw iti tulong ti Diyos, gapo ta saan ang managbaybaya. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.